Ein felly. Daliad yn un lan, a sefydliad o gwmpas y flaen y lein. A'r sgarmes ymidol yn symud sy'n ymlaen, maen nhw'n agos iawn. At y llinell gais yna, odi nhw'n mynd i dirio. Odi, a mae'r cais yn dod i'r mewnwr, fi'n credu. Sam Cambriani, y capten, yn arwain drwy'r siampl. Wrth gwt y sgarmes ymidol yna. Symudiad yn un syml iawn. Symud pwynt yr ymosod yn y lein i flaen. Ac yna'n dyn.